Aesop a tháinig go hÉirinn. An frog agus an Mada Rua. Tháinig frog mór buíochas níos as an loch, agus de hí sé ar an burt agus chuir sé fógramach á rá gur a bhar de lia é agus gur a laias gach galarige. Tháinig idir na hanmhaithe go léir faoi dhéin an laias. Bhí an Mada Rua ann, déach sé ar an bhróg. Nuair a chonig sé an tanmhí beag suúrach, do chuir sé drán ghaire as. Hello, grad a hugget. Seisin. Má tá an tólas úd go léir agat fí mar ó grís doing. Nach mór an túna nach nimríonn tú beagán de ar de chorpáinín féin. Ní léin an seo inniuh is mí chuntha náthú, agus cheapfá chur na líoring, go bhfuil ar ábalta ar nearánta go léir de laias. Hit tanáisc beag amach dósa agus buine an terrible díam, cheapas nuair a rias an ógart seo uite, go méidir go gcuirfá arbal in inadaram. Ní eice mábh go bhfuil arbal ort féin. Tret a dhuine, cá bhis dod le héidse cad a bhuineann le heiribal. Agus thug sé a chúiléir go míchéadfach agus duime sé. Go lean an chuid eile é agus iad go bré an díobh féin. An mhuine. An té ná féidir an ghnó féin de dhéanamh, is deacair a rá go bhféadfaidh sé ghnó an iarthail de dhéanamh. Do ghnó féin déanamh ina, ná bach mo ghnó ná nise.